Saluton, Vjaĉeslav. Saluton, Vjaĉeslav. Ĉu vi povas aŭdi min? Ĉu vi povas aŭdi min, Vjaĉeslav? Via mikrofono, bonvolu. Jes, mi lanĉis mikrofonon. Saluton. Saluton, saluton. Saluton, karaj amikoj. Kio vi fartas? Kio vi fartas, Vjaĉeslav? Mi fartas bone, kaj kiel vi? Tre bone. Mi nuntempe estas en Shenzhen, Ĉinio, kaj ĉe mi estas la 8-a nokte, kaj kioma hora ĉe vi en Kazaĥstano? En Almaty, en Kazaĥio, nun estas 5-a horo. 5-a horo, ho, bone, bone. Preskaŭ vespero. Bone, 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 bone. Bone. En Senegalo estas ekzakte, jes, meztago, do la 12-a. La 12-a, ho, ĉu? Jes. La 12-a. John? Jes? Bonŝance ni vidu unu la alian en la kongreso. Jes, do vi iros al la kongreso, ĉu? Jes. Bone, do mi renkontiĝos kun vi post eble unu semajno. Tuj, tuj, tuj. Saluton. Saluton, Zlatko. Saluton, Zlatko. Saluton. Kio vi fartas, Zlatko? Bedaŭrinde mi ne povas veni. Bone mi fartas. Bone, bone, dankon. Kiel vi? Kiel vi? Bone, ankaŭ. Je, ankaŭ tre bone, ankaŭ tre bone. Bone, bone. La vetero estas varmega, varmega. Jes, varmega, varmega. Jes, vetero estas varmega. Jes. Kaj bedaŭrinde venas tempestoj post kelkaj tagoj kaj estas aliaj problemoj, jes, kaj estas problemo de protekto kontraŭ tro granda varmeco. Ho, jes, ne estas ĉiam favore por sano. Bone, bone. Estas bone, estas bone. Bone, dankon. Bone, saluton, saluton al vi ĉiuj, miaj karaj amikoj. Bonvenon, bonvenon al nia 174-a dimanĉa kunveno de IKFO. Kaj hodiaŭ, kun granda honoro, ni invitas sinjoro Vjaĉeslav de Kazaĥio, kaj eble ankaŭ la sinjoro Andreo Krupin, ĉu, faros prelegon por ni. Kaj Unu momento. Okej. Afero tio, ke bedaŭrinde, ke sinjoro Krupin estas malsana hodiaŭ kaj ne povas partopreni. Malsana. Bone, bone, mi komprenas, do. Ankaŭ li estas en Biŝkeko, en Kirgizio. Li ne revenis ne povas. al Almato. Je, mi komprenas. Do, hodiaŭ ni bonvenos sinjoro Vjaĉeslav de Kazaĥio fari prelegon por ni, kaj lia temo de la prelego estas malfermo de nova radiostacio Silka Vojo. Ĉu vi pretas nun, Vjaĉeslav? Ĉu vi pretas? Jes, mi pretas, sen prezentado en PowerPoint. Okej, ne gravas. Mi pretas diskuti pri tio per la vortoj. Ho, ne gravas. Jes. Afero en tio, ke la ideo krei la retradion estis ideo de sinjoro Krupin. Okej. Afero en tio, ke li multaj jaroj faris kelkaj projektojn per retradioj, siaj propraj projektoj. Jes. Kaj kiam ni renkontiĝis ĉi tie en Almato, li proponis, ke por revigligi la Esperanto-movado en Kazaĥio, kiel instrumento povas uzi la retradion. Kaj ni decidis, ke la koncepto, baza koncepto estas Jes, daŭrigu, daŭrigu. Daŭrigu. Kaj decidis, ke la baza koncepto estas surbazita en kantoj kaj muzikoj de landoj, de popoloj de landoj Silka Vojo, kaj esperanta muziko kaj kantoj. Kaj registris la projekto en majo. Ekde majo la retradio funkciis en la retejo volnarest.com, kaj vi havis linkojn, kaj multaj vizitis kaj aŭskultis, aŭdis muzikon, kaj poste ni decidis, ke ni devas fari sian propran retejon, kazaĥian retejon, kaj registris nian propran silkavojo.kz. Kaj nuntempe ni faras ĉion por relokiĝi la enhavon de nia retradio de volnarest.com al silkavojo.kz. Kaj poste, kiam ĝin ekfunkcios, ni ĉiuj informos pri tio kaj ni atendas pli vigla reago en retejo, en nia retradio. Krome ni estas feliĉa kaj dankema al ĉiuj, kiuj povas subteni nian projekton kaj per dokumentojn, per materialojn, per muzikon, tekstojn kaj tiel plu. Do, se vi havas iajn demandojn, bonvolu demandi, demandu. Bone, do, ĉu vi povas tajpi la retejon, adreso ĉe la babilejo, do ni povas vidi ĝin? Jes, mi skribas, mi nun skribas. Jes, bonvolu. Tak, tiel, tiel, tak. Mi provas malfermi ĝin nun, momento, ĉe mia silkavojo.kz. Jes, mi provas nun. silkavojo.kz. Estas en rusa lingvo. Jes, ruslingve. Tamen ni faras nian projekton, kaj ĝi estas multlingva projekto, kaj baza lingvo estas Esperanto, certe. Esperanto, ĉu? Jes, Esperanto. Sed mi malfermas ĝin, sed sen enhavo. Mi ne vidas enhavo, momento, mi provas. Afero en tio, ke mankas ian enhavon nun. Mankas enhavo, ĉu? Ĉu ĝi estas Estas en laboro. Jes, nuntempe tio estas en laboro. No, kiam vi povas oficiale starigi ĝin. Kiam vi povas oficiale komenci uzi ĝin? Afero en tio, ke post unu semajno ni ĉion enhavan estis enigita ĉi tie. Bone, do nun ĝi ne havas enhavon. Nun ĝi ne havas enhavon. Jes, la dua, ĉio estas. La dua funkcias. Jes, momento, mi kunhavas. La dua ligilo estas bona, funkcias. Bone, mi kunhavi montras la dua. Ho, jes. Jen la dua adreso. Ho, jes. Radio station. Dua retadreso estas valneres.com, kie ni komencis nian retradion. Tamen, bonege, bonege, jes. Tamen ne funkcias nun, ĉar mi devas translokiĝi ĉiun muzikon kaj Ho, mi komprenas. al nia retpaĝejo, silkavojo.com. Okej, jes. Do nuntempe ĝi ne funkcias, sed ĝi jam montras al ni la aspekton de via retejo. Do evidente estas Silka Vojo, Listen to Radio Online, kaj do vi metos la muzikon kaj novaĵon, rakontoj kaj tiel plu. Jes, ĉi tie, certe, ĉu? Certe, jes. Ĉi tie. Kaj laŭ vi, post unu semajno ĝi Ni informos vin pri tio, kiam ni finiĝos ĉiujn laborojn, kaj poste vi povas anonci pri nova retradion. Bone, bone. Do kiu estos la aŭskultantoj? Esperantistoj tra la mondo, ĉu? Jes, de diversaj landoj. Diversaj landoj, ha? Tre bona. Do estas bona ideo havi la Esperanta radio ĉe la reto. Mi ofte aŭskultas Radio Pekina Internacio, Radio Pollando, Radio Kubo, Radio Vatikano por esperantaj programoj. Do ili estas tre bone konataj esperantaj radioj, kaj mi ankaŭ aspektas YouTube-videojn kaj tiel plu. Do tre bone. Jes. Do, sed bedaŭrinde nur la Ĉina Radio Internacia ne oftas elsenti. Ne, bedaŭrinde, jes. Mi pensas, ke Ĉina Radio Ĉina Internacio nuntempe de tempo al tempo ili sendas kiel podkasto kaj ne ĉiutage, ĉu? Longkaku, ne ĉiutage, ne ĉiutage. Jes. Sed nun la tiu paĝaro ne povas funkcii donsendo, ĉu ne? Jes. Nuntempe ĝi ne funkcias. Aha. Bone. Bone, do mi ĉesas la kunhavi. Do kiom da homoj vi kune laboras por la radio? Ĉu vi kaj Krupin, ĉu? Krupin. Jes. Mi kun sinjoro Krupin. Jes. Tial estis lia ideo. Lia ideo. Retradion. Jes. Bone, bone, bone. Kaj kiam nia retradio ekkomencis labori, funkcii, Mi vidis, ke multaj interesantoj, multaj aŭskultantoj vizitis dum kelkajn semajnojn nia retradio kaj aŭskultis la muzikon kaj skribis komentojn, kaj tio estis tre interese kaj tre utile por ni, por kompreni, kiu vojo ni povas uzi por nia plia evoluo. Ah, tre bone. De nia, jes, ni... Do jen Kazaĥstano, kaj en kiu urbo vi loĝas, ĉu Almuto aŭ alia urbo? Jes, nuntempe mi loĝas en Almato. Oh, Almato. Kaj devenas el Ĉimkento. Ĉi tie, ĉu? Ĉi tie, jes. Ĉimkento, jes. Suda parto de Kazaĥio, apud Uzbekio. Ĉu ĝi estas ĉefa urbo de Kazaĥstano, ne? Eksa ĉefurbo. Eksa ĉefurbo de Kazaĥio, Almato. Jes. Kiu estas la nuna ĉefurbo? Nuna. Astana. Astana, oh, Astana, ĉi tie. Ĉi tie. Do ĉi tie estas la nuna ĉefurbo, ĉu? Jes, это nuna ĉefurbo, jes. Oh, ŝajnas tre bela. Tre moderna. Tre moderna, ha? Mi neniam vizitis Kazaĥstano. Yeah. Do mi invitas vin. Bonvenon al Kazaĥio. Ĉu vi iros al Rusio? Mi iros al Rusio. Povas viziti Rusion tra la Kazaĥion, ekzemple. Mi pensas, ke mi scias pri la urbo Almato. Ĝi estas proksime, fakte ĝi estas proksime de Ŝinĝang-urbo, de Ŝinĝang-provinco de Ĉinio, ĉu? Estas moderna, jes, estas moderna, ja, estas, ja. El Almaty ĝis al Urumĉi multe busoj venas. Oh, ĉu? Ĉiutage. Oh, tre interesa. Ja. Mi iris al Ili, Ili estas ĉi tie, Ili urbo, kaj mi pensas, ke la Eŭropa-Azia fervojo estas ĉi tie. Alashankou, Alashankou, kie estas Alashankou? Alashankou. Alashankou. De Alashankou ni ŝipas tomata paston al Kazaĥstano. Ja, ni havas tomata pastan fabriko en Xinjiang kaj Alashankou. Mi serĉas. Do, evidente hodiaŭ ni povas fariĝi nia kunveno al ia liberan babilo, do, amikoj, vi povas demandi Vjaĉeslav ion ajn pri Kazaĥstano, kulturo, historio, homo. Do kiu lingvo vi parolas en Kazaĥstano? Ĉu rusa aŭ ĉu alia? Bone. Ĉu mi povas... Ja, Lafi, bonvolu, Lafi. Bone, dankon, kara Vjaĉeslav. Por starigi, mia demando estas, estas du por iniciati tiun retradion, ĉu? Do, kiu estas vian fakon? Ĉu vi fakas pri komunikado aŭ pri iu alian por bone sukcesigi la projekton? Mi devas diri, ke por la projekto ni iniciatis ambaŭ, mi kaj sinjoro Krupin. En fako, pri kion vi demandis, do mi ne scias, kion diri, ĉar ni povas fari, povas labori en multaj fakoj, en diversaj fakoj. Ekzemple en ekonomio, turismo. Jes. La demando estas ekzakte vi du personoj. Ĉu estas el vi ĵurnalisto aŭ, jes, fakulo pri komunikado? Jes. Ne, profesie mi estas patenta advokato, juristo. Bone, aha, bone. Juristo, ĉu? Jes, juristo pri intelektaj rajtoj, pri defendoj de intelektaj rajtoj, ekzemple varmarkoj. Copyrighto, copyrighto. Jes. Kopirajto, varmarkoj, jes, patentoj. Registras patentoj por inventoj. Inventoj, jes. Jes. Kaj registras varmarkojn ĉi tie en Kazaĥio. Tre bone. Kaj ankaŭ en Rusio, povas en Uzbekio per internacia sistemo de registrado. Tre bone, tre bone. Kaj profesie, kio estas Krupin profesie? Krupin estas trejnisto en HR, en angla lingvo, HR. HR, Human Resources, yes. Human Resources. Human Resources. Yeah. Li estas specialisto por varbado, aliaj specialistoj, profesiaj specialistoj por industriaj uzinoj, fabrikoj, kaj havas multe aliajn hobiojn, ne nur Esperanto kaj muziko. Li estas muzikisto. Muzikisto. Ho. Jes, li ankaŭ skribas versojn kaj muzikon, propran muzikon, kaj ludas gitaron. Gitaro, ĉu? Tre bone. Kaj iomete koncertumas ĉi tie en Almato, en kafejoj. Tre bone. Do, ĉu vi povas paroli iom pri la Esperanta movado en via lando, Kazaĥstano? Afero en tio, ke nuntempe la Esperanto movado mankas kaj ne funkcias, tamen ni volus, ke ĝi ekfunkcios denove, kiel dum Sovetunioj tempoj estis. Do kiom da esperantistoj en via lando? Mi persone scias apud ok, naŭ personoj, jes. Ne multe, ne multe. Kaj en via urbo? Kaj en via urbo? En mia urbo tri, kvar personoj. Ĉu vi... Ankaŭ loĝas en Uralsko kaj en Osta Kazaĥio kaj en Ust-Kamenogorsko, Svetlana Birjukova kaj Helena Birjukova, ankaŭ en Astana kaj en Kostanaj. Bone. Po unu persone. Ĉu vi de tempo al tempo renkontiĝas en via urbo fizike? Ne, ne. Bedaŭrinde ne. Bedaŭrinde. Ĉu vi havas... Jes. Jes, bonvolu. Jes. Ĉu mi povas ankaŭ demandi? Jes. Ankoraŭ demandi? Jes. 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 Kio estas la signifo de Volnorez? Kaj mi vidas, ke estas Volnorez kaj estas ankaŭ Silka Vojo. Kiu estas la rilato de tiu radio kaj Silka Vojo? Tio el rusa lingvo tradukas kiel tranĉi la ondojn. Bone. Dankon. Tranĉi, tranĉi. Резать, рез, волна, волна, ondo. Tranĉi la ondojn. Kaj la rilato kun Silka Vojo? Ne, ne, ne. Afero en tio, ke volnorez.com havas multajn diversajn projektojn, diverslingvajn projektojn, diversajn muzikajn direktojn ankaŭ, ne nur nia projekto. Ni decidis komence al la platformo por vidi, kiel ĝi estas funkcii. Kaj poste decidis translokiĝi al nia propra platformo, al Kazaĥia. Do, ekde kiam vi havis la ideon por krei la radiostacion, ekde kiam vi havis la ideon? En aprilo ni konatiĝis kun sinjoro Krupin, kaj en majo ni jam komencis la projekto. Ah, bone. Kaj ĉu bezonas investo, mono por krei la radiostacio rete? Verŝajne jes, verŝajne jes, ĉar ekzemple en la platformo volnorez.com tio estas ĉiumonata pago por funkciigo de sistemo. Ĉiumonata pago, ĉu? Jes, ĉiumonata. Kaj kosto dependas de volumo de muziko kaj kontento, enhavo kaj tiel plu. Ĉiuj detaloj pri tio scias sinjoro Krupin. Mi ne estas specialisto en la retradio. Tamen ideo estas bona, bona. Kaj mi tute akceptas ĝin kaj subtenis la ideon kaj diris al li: jes, ni devas provi tion. Kial ne? Jes, mi konsentas. Estas tre bona ideo havi alian novan Esperantan radiostacio, ĉu ne? Ja. Jes. Do nuntempe nun vi kaj Krupin, du homoj por la radiostacio. Jes, certe, du. Kaj de kie vi kolektos la enhavon, muzikon, rakonto kaj tiel plu? En interreto. Nur en interreto. Interreto. Jes. Do vi planas kolekti ilin de interreto kaj metos ĉe via radio stacio? Jes, kaj poste metis, trovis kaj poste metis en retradio. Jes. Kaj kiel vi planas promocii la radiostacion, do pli kaj pli esperantistoj scios pri ĝi? Kie ni planas uzi interreton. Interreto, ĉu? Jes. Unue retejon de Esperantaj. Esperantujo. Jes. Ekzemple, edukado.net, aliaj retejoj, kie ni povas meti informon pri ni, pri nia retradio, kaj doni linkon, ligilon. Mi pensas, ke en Rusio ankaŭ havas Esperanta radiostacio, ĉu, en Rusio? Mi forgesas la nomo. Mi pensas, ke ekzistas Esperanta radiostacio en Rusio, mi pensas. Eble, eble. Kaj evidente en Pollando. Verŝajne ke jes. Verŝajne ke jes, povas esti. Ho, jes. Sed en Kazaĥstano vi parolas la rusa lingvo, ĉu? Rusa lingvo? Jes, ni parolas rusan kaj kazaĥan lingvon. Ho, kaj kazaĥan lingvon. Kazaĥa estas ŝtata lingvo, estas oficiala lingvo, kaj rusa estas kiel komunikacia lingvo. Ĉar multaj civitanoj ĉi tie bone parolas rusan. Ekde Sovetunia tempoj. Kaj la komercistoj, ili parolas la rusan aŭ kazaĥstana lingvo, komercistoj? Kiu? Komercistoj, por komerco, komerco. Komercistoj por komerco preferas uzi anglan lingvon. Ho, angla, ho, interese. Anglan, ekzemple, por Ĉinio ankaŭ nuntempe estas populara ĉina lingvo. Ho, ĉu? Multaj centroj malfermas en Almato por studi ĉinan lingvon. Interese. Krome komercistoj ankaŭ uzas rusan lingvon, jes, vi pravas. Do por komuniki kun la ĉinaj komercistoj oni uzas la anglan kaj... Uzas anglan kaj ĉinan. Kaj ĉina. Jes. Ho, interese. Tre interese, tre interese. Do, kio estas la ĉefa komerco inter Kazaĥstan kaj Ĉinio? Ĉefa intereso? Ĉefa komerco, importi kaj eksporti. Mi ne scias. Mi ne scias. Nu, opinias, ke grejno, grejno estas grava parto de nia eksporto. El Kazaĥio al Ĉinio. Kaj viando povas esti. Viando, viando. Jes, jes. Por importi aŭ eksporti? Importi aŭ eksporti? Eksporti de Kazaĥstano al Ĉinio, ĉu? Viando. Jes. Tre interesa. Ĉu vi ankaŭ partoprenis iom komercon inter Ĉinio kaj Kazaĥstano, aŭ ne? Ne, bedaŭrinde ne. Mia laboro estas alia, mi... Advokato. Jes, subtenas la projektojn pri registrado de vormarkoj kaj intelekta propraĵo de rusiaj komercistoj ĉi tie. Ĉefe rusiaj, rusiaj kaj kazaĥiaj. Kaj kiel mi scias, multe da ĉinaj komercistoj ankaŭ interesas protekti sian intelektan propraĵon en Kazaĥio. Do la ĉinaj komercaj markoj, ili bezonas registri en Kazaĥstano. Registri vormarkojn, jes, jes. Ĉu ĝi estas kosta aŭ malkosta registri? Ne, ne tre multekosta. Ne tre multekosta. Ekzemple, se mi volas registri mia komerca marko en via lando, kiom da mono bezonas? Proksimume 250 eŭrojn. Aŭ, 250 eŭroj. Po kiom, 510, po kiom da jaro? Po 250 eŭrojn. Jes, po kiom da jaro? 10 jaroj aŭ 20 jaroj? 10 jarojn. 2 markoj nur por 10 jaroj. Kaj poste povas renoviĝi la tempo. Aŭ, jes, mi komprenas. La valido de nova, revalidigi. Aŭ, jes, mi komprenas. La 2 markoj, do, vi menciis bezonas 250 eŭroj, ĉu? Jes, po 10 jaroj. Kaj post 10 jaroj, se oni volas alian 10 jaro, do alia 250 dolaroj, ĉu? Poste, ne, poste por renoviĝi oni devas pagi nur 200. Ah, bone, bone. Saluton, Ĉerismo. Ja. Saluton, saluton. Ja. Saluton, saluton. Saluton, Ĉerismo. Vi venas malfrue, Ĉerismo. Jes, kaj hodiaŭ ĵus mi revenis hejmen, ĉar Cui Wanyuan 10 000, kaj mi akompanis lin, hodiaŭ vizitis katolikan preĝejon. Ah, okej. Jes. Interese. Ja, interese. Estas nia esperantisto, pastro Stefan. Ah, Stefan. Jes. Ĵus Vjaĉeslav ĉefe enkondukis lian plano kungrupi pri la Esperanta radiostacio en Kazaĥstano, kaj montris la retpaĝo kaj respondis kelkaj demandoj, ja, antaŭ vi alvenis. Ja. Ho, jes, dankon, dankon. Kaj mi aŭskultu unue. Ja. Nun estas libera babilo. Li jam finis lia prelego. Nun estas libera babilo. Jes, dankon. Li jam finis, li jam finis. Ja. Jes. Jes, bone, bone, kaj por la Kazaĥstan, jes, Uzbekistan. Jes, sed en la pasinta jaro, antaŭ pli ol 20 jaroj, kiam mi vizitis, tie estis multaj esperantistoj. Jes, certe, sed nun ŝajne mankas esperantistoj. Jes, kaj tiam, ekzemple, en Taŝkento, sur strato, tiam kelkfoje sur strato mi renkontiĝis esperantistoj. Ĉu? Oh. Jes, kaj tiam ankaŭ en Alma-Ata, Alma-Ato, kaj en Kazaĥstan, kaj tiam mi renkontis diversaj esperantistoj, ankaŭ laŭ mi du, tri koreaj, jes, ne koreaj esperantistoj, estas koreeca, ne, kiel oni parolas, kaj ili estas la civitano de Kazaĥstan, sed ili aspektas kiel ĉino. Ili, kaj oni diris, estas la korea, ĉu ne, koreeca, oh, ĉu, esperantistoj. Sed jam pasis, la tempo jam pasis. Ĉerismo, kiam vi konis Vjaĉeslav, ĉu vi du interkonis unu alia antaŭ longtempe? Kaj jes, kaj antaŭ multaj jaroj tiam, kaj Voĉo, kaj fakte, Voĉo, jes. Voĉo, Voĉo. La nomo Voĉo, jes. Jes, kaj la malnova nomo Voĉo. Tiam li laboris, laŭ mi, laboris en Ĉimkento, ne? Jes, li laboris en Ĉimkento, mi devenas el Ĉimkento, jes. Kaj jam 5 jaroj loĝas ĉi tie en Almato. Jes, en Ĉimkento, kaj tiam vi laboris en unu laboratorio kaj aŭ fabriko pri la oleo. Jes, vegetalina uzeo, vegetalina uzino. Ho, jes, vegetalina uzino. Kaj jes. Jes, mi fakte, mi ne speciale vizitis Ĉimkento, ĉar mi